Memang molo di Hutaraja on, ndang adong istilah na marsambung-sambung, mardua-dua, aha, marsambungan. Satu lembar do. Alana songon on. Molo mangulahon na marsambung i, dua hali ma tu bobok, dua hali martonu. Tapi molo na salembar on, biar pe agak loja, agak songon na hansit andora. Pokokna salembar lebih mantap dipakeon daripada na marsambung. Alana na marsambung on, olo do sipata ndang searah. Ndang simetris ya. Nah, jadi molo na salembar on, biar pe agak susah, agak loja, ya pokokna mamake aman. Songon i do anggo hita di Hutaraja on, ndang adong istilah marsambung-sambung. Sude sehelai. Sude sehelai. Paling salendangna lain. Olo. Tarsongon i do anggo tinonung nami di Hutaraja Pardamean. Tarsongon i do begeonmuna angka na laho mamake, molo perbedaan ni na marsambung i dohot na satu lembar.